redovno snimamo sve poslovne poduhvate naših zvezda, najzanimljivije su nam one anegdote iz njihovih privatnih života. Grandiozna kamera ih prati u stopu, te vam uvek do detalja prenosimo sva dešavanja sa terena. Počinje još jedan Grand News. Jesam luda? Jesi. Jesi! Dobro! Trenutno sam zadovoljan ovako kako mi je, nemam devojku, to me svi pitaju. Period matura uvek iznova podsjeti Milicu Todorović na period kada je završavala srednju školu. Na koji način je proslavila završetak školovanja, a i kako su protekle pripreme za matursko veče, vidjet ćete u narednom prilogu. Ti moje zlato, ti moje zlato. Milica Todorović došla je na ideju da jednu od svojih elegantnih haljina pokloni maturantkinji iz Beograda, koja je inače njen najveći fan. Volim da se družim i da učinim koliko mogu i kome god mogu, tako da mi je drago što si se prijavila, što si htjela mene. Očigledno je da je devojčica imala tremu kako od Milice, tako i od naše kamere, te je pevačica pokušala da je opusti tako što je prepričala njeno prvo pojavljivanje u TV emisiji. Gostovala sam sa Cecom i to je bio šok za mene, ja sam bila kao paralizovana, bukvalno nisam mogla da izostim reč. Milice, dobroveče, ja kao, dobroveče, sad gledam u Cecu kako će ona me pogleda. Milicu je zanimalo kako je devojčica doživjela na osnovu ovog kratkog druženja i koja joj je njena omiljena pesma. Pa Ti moje zlato, na primjer. Na primjer, Ti moje zlato. Jesam luda? Jesi. Jesi! Mi ćemo pozitivno sviđu naravno. Javoj me! Ja, hvala ti. Primetili smo da je pevačica sve vreme pokušavala da u prvi plan istakne nokte koji su bili različite boje. Eto, reklamiram svoje nokte nove koje su kao bombonice. Vidi kao bombone, a? Ja sam još uvek dete, da znaš. Nema nikada poradiću. Imam je lego kocki. Ovom prilikom Milica se prisjetila i sopstvene maturske večeri koju je provela, naravno, pevajući. Bilo je sjajno, ja sam pevala na svoje maturi. Bio je moj kolega jedan koji je svirao i pevao, je pevao samo muške pesme i onda su me drugari tebi, ajde Milica, izađi ti, ajde, odpevaj ti. I ja sam se izala, pošto naravno uvek se tu na maturi mora da poneseš neke baletanke ili bose da budeš, šta te briga. Ali ako bude srčan, onda nemoj bose da budeš. Mislim da će biti srčan. Zanimalo nas je i kakvu odevnu kombinaciju je pevačica ponela za maturu. Nisam nosila haljinu, jer sam bila malo muškobanjasto dete, pravo da ti kažem. Nisam nosila haljinu, sam nosila 3/4 pantalone, ovde oko bele i roze majčice. Gore i dole neke... Ja su bila belo i srebrne, se ne mogu da se svetim. Prvo pijem da započne noć, drugo pijem jer nisi više moj. Kada je Milica završavala srednju školu, čini se da nije bilo izbora za najlepšu maturantkinju, najbolji par večeri i tome slično. Mislim da toga kod nas toga što nije bilo. Svi smo bili lepi. Čarapani su lepi. Lepi ljudi. Svi. Pevačica se u svakoj prilici trudi da pomogne drugima koji su u nevolji, te je srećna što može da izdvoji određeni budžet u humanitarne svrhe. Pokušavam da radim na tome da ne budem baš toliko osetljiva, pošto ja bukvalno, ali bukvalno, ono kad si na društvenim mrežama, da kad vidiš da nekome treba pomoć, da kad vidiš da neko, ne znam, živi u neadekvatnim uslovima. Ja se uvek zaustavim, imam svoju aplikaciju da mi banka dozvoljava da preko svog mobilnog uplatim. Odmah upišem žiro račun, ne mogu da preskočim, jer me ovde nešto steže. Milica je trenutno posvećena pripremi novog albuma koji bi svetlost dana trebalo da ugleda uskoro. Po 3 pića za najlepši sto, ako nekom smetama briga nas za to. Na jednom prestoničkom splavu Aleksandar Sofronijević upriličio je rođendansko slavlje za kolegu iz svog orkestra. Kako je proteklo iznenađenje i šta su mu kolege sve poželele, vidjet ćete u narednom prilogu. Orkestar Aleksandra Sofronijevića došao je na ideju da na jednom splavu u tajnosti priredi žurku iznenađenja njihovom članu Nikoli Laboviću povodom 30. rođendana. Aleksandar Sofronijević bio je glavni inicijator ovog iznenađenja, te je u saradnji sa devojkom slavljenika osmislio detaljan plan. Vraćam se opet, tebi da kažem, volim te, nema boljeg druga. Dosta je bilo sreće moja, vodi me iz tog začaranog kruga. Ja sam namjerno dogovorio svirku sutra, sve vreme oko njega pravimo neku priču da nemamo vremena, da je haos, da kad ćemo da se vidimo i znači nikako ne mogu da posumnja uopšte. Ipak slavljenik ističe da su mu svi bili sumnjivi istoga dana, ali da nije mogao da nasluti šta mu se sprema. Posumnio sam posljednju sekundu i rekao, ma nema šanse, šta bi je s devojke ispričala, kao je idemo ovo frka, neko ovo dobro, ajde okej, kao, nema, on je malo prije bilo ono u fazonu, šta je sad ovo? Za Sofronijevića 30. godina predstavljala je životnu prekretnicu, iako Nikola pod istom podrazumeva jedan poseban događaj. Jeste, znam moj kakav je bio rođendan 30. pa sam želeo i da njemu napravim takav, ali on to ne zna. Da, moj rođendan 30. je bio strašan i nekako je od te godine, mislim i prije je bilo dobro, a tada još sve ozbiljnije i ozbiljnije je bilo. Prva prekretnica prošle godine, kad sam zamolio Sofija da ne radim jedan datum i tad sam išao na omiljeni koncert moje omiljene grupe i upoznao ovu devojku. Znači, to je to. Sofronijević nam je otkrio i kakav rođendanski poklon je darovao prijatelju i kolegi. Pa ja sam mu uzeo jedan vrlo redak i ozbiljan instrument, kakav takav jedan umetnik zaslužuje. Momci ne znam šta su dogovorili, ali njega zaslužuje sve najlepše na ovom svetu i nama je drago što je on sa nama i on je jedan od najboljih ljudi koje ja poznajem u ovoj zemlji. Na rođendanskoj zabavi uživali su Nikolini najbliži prijatelji kao i ostali članovi orkestra sa svojim lepšim polovinama, koji su za slavljenika imali najlepše želje. Volimo ga, obožavamo ga svi i neka im je živi zdrav 100 godina. Evo ja kao član orkestra želim mu sve najlepše, puno zdravlja, sreće i uspeha, da trajemo još zajedno, da budemo dugo srećni, nasmijani, da pravimo dosta lepih koncerata, svirki, eto. Želimo stvarno da ostanu najbolji, ovako moram da pričam u množini, pošto je član stvarno najboljeg orkestra, a ovako kao čoveku da bude živ, zdrav, nasmijan, srećan, da mu se ostvare sve želje. Pa želimo da ostane ono što jeste, pod broj 1, zato što je on jedan sjajan čovek, pre svega vrlo pametan mladić, vrlo duhovit, pun života, željan novih saznanja, vrlo radoznao. Želim da ti poručim, nek je živ i zdrav koji glasa i svi omladina u Srbiju što postoje. E, to želim. A želim ti, pored toga, da si živ i zdrav, da napreduješ još u muzici i u životu, da radiš ono što voliš. Da bude zdraviji nego ikad i da se naspava dobro, da bude uvek koran i nasmejan, srećen kao što jeste, samo nekad nema snage. Mnogo ga volim. Od kada je u emotivnoj vezi sa Milanom Čolovićem, također članom poznatog orkestra, Rada Sarić ima utisak kao da su oni jedna velika porodica. Ja i pre nego što sam stupila u vezu sa mojim dragim, nekako sam imala taj osjećaj da su stvarno baš jedna velika srećna porodica bez imalo fejka i nekako lažnog truda. Stvarno su to što jesu i to se vidi. Nakon proslave, orkestar Aleksandra Sofronijevića nastavlja sa mnogobrojnim nastupima, te se čini da će ovoga leta imati samo kraći predah od poslovnih obaveza. Posetili smo Ljubomira Peručicu u njegovom novom stanu koji oplemenjuje veliki akvarijum sa ribicama. Pevač nam je poverio kako održava ovaj akvarijum, a i snimili smo sve detalje njegovog novog stana. Under the sea, under the sea, darling it's better down where it's wetter, take it from me. Grandiozna kamera zašla je u novi dom Ljubomira Peručice, koji je pevač opremio po sopstvenom ukusu. Omiljeni detalj u stanu mu je akvarijum sa ribicama, uz koji se opušta kada ima slobodne trenutke. Inače volim pse, ali psa ne mogu da ostavim samo kad idem da radim, a ribice mogu. Tako da se ovo su Mika i Pera, inače. Tako sam ih nazvao od prvog dana. Volim da kažem da je to moje neko more. Kućno. Ribicama Miki i Peri pevač je očigledno sam odredio početni pol. Da, ribice menjaju pol. One same po sebi menjaju pol jer ona koja inače, pošto ovdje sad ima samo dve, ali kad ih ima više, ona koja predvodi ona postane ženska. Ako ona izumre, onda neka druga promeni pol, one menjaju pol same po sebi. Ne moraš da ih hraniš svaki dan, koliko ih hraniš toliko i rastu generalno, ali ja volim da ih hranim svaki dan popodne jer hoću da što pre porastu, jer su stvarno još uvijek su baš bebice, još uvijek su mali, bit će veći. Da bi se ribice osjećale kao u prirodnoj sredini, pevač se potrudio da im obezbedi sve neophodne uslove. Svetlo iznad akvarijuma se podešava tako da im glumi im dan i noć. Tačno je podešeno da se u neko doba upali to onako polako i da preko dana naravno gori najjače i uveče se smanjuje sve dok se ne ugasi skroz. Te čak imaju i neke efekte ono tipa, ne znam, kad seva, pada kiša, pa onda da imaju potpuni ugođaj kao da su na nebu. Pevač je načuo da akvarijum ima mnoga blagotvorna dejstva na ljude koji borave u istoj prostoriji. To jako puno umiruje i ono što je najbitnije, što meni jako privuklo pažnju, da je jako zdravo. Inače ovaj akvarijum dnevno isparava neku određenu dozu te vode u vazduh, tako da u prostoriju u kojoj se nalazi stvara neku vrstu slane sobe. Jer moj najbolji drug mi inače naterao na ovo, Miloše, ti si kriv. Znam da on i njegova devojka, na primjer, to je supruga, u stanu gde žive imaju veći akvarijum od moga, ali godinu dana uopšte nisu bili bolesni. Zanimalo nas je i na koji način Ljuba održava kvalitet vode u akvarijumu. Nema onog pražnjenja celog akvarijuma, pa vraćanja nazad i tako dalje. To bi bilo ubitačno zato što sav morski svet, kad bi izvadio svu tu vodu koja je ciklirana inače ovde i navikla, prosto ima određeni procenat nekih substanci u sebi i kad bi izvadio i stavio novu, sve što ima u njemu sve bi izumrlo. Kada usavrši sva pravila vezana za negu ribica, Ljuba će uskoro da oplemeni akvarijum sa još nekim morskim stvorenjima. Pa kad se ta voda isciklira kroz ovaj kamen, onda ću moći da ubacim neke korale, pa nekog raka, pa još neku ribicu i tako. Lagao si providno ko pas, da ti nisam bitna. Ljuba privodi kraju rad na novoj numeri za koju ističe da će biti letnji hit, a iskoristio je priliku i da pohvali pesmu Totalna anestezija od Aleksandre Prijović. Jesam, čuo sam i ide mi na repeat po ceo dan. Ne, ja sam je čuo i pre nego što izašla i odmah sam se oduševio na prvo slušanje, što meni je jako retko, obično moram da slušam više puta pesmu. A ja se ne dam svima, kažem da te volim, kad ove pijavice udare na vene. Iako nam je poverio da ima simpatiju, pevač je odlučio da neko vreme bude solo. Trenutno sam zadovoljan ovako kako mi je, nemam devojku, to me svi pitaju. Kad budem imao potrebe da se to promeni, promenit će se, znaćete i vi. Ja sam se za bolje rodio, da bih bio, da bih ljubio. Pozdravili smo se sa pevačem jer su mu umeđu vremenu u posetu došli roditelji, te nismo želeli da im remetimo porodične trenutke. Ako ste propustili neke od današnjih priča, iste lako možete naći na našoj Facebook stranici Grand Newsa. Do narednog viđenja šaljem vam grandiozni pozdrav.